Hai, hello friends, ini channel lah. Enak aku pernah update di Nama. Aku mulai berlalu kalau ke barrel level video sudah apa kabar? So, video apa kabar? Kembali ini karena channel lah. Subscribe pernah nama mereka, mau subscribe nih kau. Ada lah beli ikan klik nih kau. Apa lah nang update video sudah dengan notification baru. Nama list lah. Pasti apa kabar? Update di Nama Waterman Smart Wallet. Pada nama ke personal mana ke ini ada special update di Nama. Indah pasal ini yang bisa pakai. Nada tuh boleh terkelah. Kau phone lah. Tinggi tinggi tinggi. Update nih arah lima. Warna ini pasal dari kita berjalan telah. Update sulit kau. So, kalau nih pernah cekalan video nana pernah deh. Update di Nama. Ini tuh GPS tracking ke. So, yang kita tuh dari kita berjalan telah. Nada boleh terpasang ini lah. Update sulit kau. Ada ini. Kalau perasaan, ya pernah umur itu sura. Adik juli kita na enak untuk deh. Adik jadi na. Ada foto yang pasal orang yang pernah terkumpul di. Adalah kamera, please please please. Nih foto foto tersebut cuma mata ni. Jadi orang ada foto kan? Adik jadi na. Aneh dengan tanah. Adik sudah perasaan kalau terbit berwa. Adik sudah dengan. So ini lakukan feature yang na. Adik jadi na. Ini orang power bank kau yang sepi lah. Adik sudah dengan. So pada kerja barrel level lah. Kemudian ini orang wallet umumnya ni. Nada pernah cuma dah barrel level lah. So, நீங்க பார்த்த கேஜெட்ஸ்ல உங்களுக்கு எந்த கேஜெட் பிடிச்சிருந்தது அப்படிங்கறத மறக்காம கமெண்ட் செக்ஷன்ல கமெண்ட் பண்ணுங்க.